Baaman ko sampai tajadi inyo ko sombong, baaman ko sampai inyo ko onge, alasannya Bapak Ibu, karena orang ko tadi raso memiliki. Raso awak lo nan punyo raso tu ba anak kau ngeh pulo, ba anak ka sombong pulo. Inyo onge, inyo sombong dek harato inyo maraso, inyo nan punyo rato. Inyo onge, inyo sombong dek pangkat jo jabatan inyo maraso, inyo nan punyo pangkat, inyo nan punyo jabatan. Inyo sombong, inyo onge dek ilmu inyo maraso, inyo nan punyo ilmu. Jadi kok kita layamah kembali kepada Al-Quran ko tadi Bapak Ibu, alang kecil Al-Quran, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, milik Allah seluruh nan ada di langit, seluruh nan ada di bumi, sadu Allah kau punya Tuhan. Kalaulah kita kembalikan seluruhnya kepada Allah, lihat dah ya supaya ongeh je sombong kau lah. Sombong, takabur, kok lain namuah kita kembali kepada Al-Quran, murah bana kira mencampaan sipek sombong ongeh takabur kanya. Anang kecil Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Milik Allah seluruh nan ada di langit, seluruh nan ada di bumi, sadu Allah kau punya Tuhan. Anak kali sombongan awak, anak kali ungihan awak, mau nak awak nan punya Tuhan nan punya. Kiroe rahasia Bapak Ibu, orang mangkue ka ongeh, mangkue ka sombong, sangenek banai kiroe. Baaman ko sampai tajadi inyo ko sombong, baaman ko sampai inyo ko onge, alasannya Bapak Ibu, karena orang ko tadi raso memiliki. Raso awak lo nan punyo raso tu ba anak kau ngeh pulo, ba anak ka sombong pulo. Inyo onge, inyo sombong dek harato inyo maraso, inyo nan punyo rato. Inyo onge, inyo sombong dek pangkat jo jabatan inyo maraso, inyo nan punyo pangkat, inyo nan punyo jabatan. Inyo sombong, inyo onge dek ilmu inyo maraso, inyo nan punyo ilmu. Jadi kok kita layamah kembali kepada Al-Quran ko tadi Bapak Ibu, alang kecil Al-Quran, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, milik Allah seluruh nan ada di langit, seluruh nan ada di bumi, sadu Allah kau punya Tuhan. Kalaulah kita kembalikan seluruhnya kepada Allah, lihat dah ya supaya ongeh je sombong kau lah. Nyo sabanai Bapak Ibu, samo jo orang pai bagale, sedang makan rumah orang bagale di meja bule itu nang kecil kawannya kenyo dicali aja dek kawannya kok nyo sedang makan disapu dek kawannya ondeh ni gadangnya galang amih uni nampak diwak lai hoy sagadang rantai kapan nampak anak kecil uni ko tadi jawe iyo mah teh ayah kan baladang taruang molah tajua taruang tabaliam bawa banyak taruang gati itu tabaliam guys. Anan kece anak eko tadi mak
Itu nak galang andeh na nama salang tadi. Oh, takana dia nak inyo nang punyo dah. Punyo basalang kiro Ada yang ngeh ni. Ada yang sombong ni. Punyo basalang kau ngeh lah. Ilang ngeh. Ilang sombong. Takana punyo gang kiro nak punya awak nang punyo kiro dah. Nak awak nang punyo dah. Tapi Bapak Ibu, kalau orang ongeh lah dikendalikan dek setan, anak eko tadi nan dia iya anak kau. Aku ongeh lah dikendalikan dek setan namanya kau. Jadi kita campaan lah rasa ongeh, rasa sombong ko tadi. Man contoh je lah kita ke tukang parkir Bapak Ibu. Dek tukang parkir nang tagak di pasar tu auto ni ndak adoh dia. Kendaraan nan ndak adoh dinyo. Tapi Bapak Ibu, tukang parkir ko tadi lai marasoi inyo nang punyo tu. Indak Bapak Ibu. Inyo sadar iku adalah barang titipan. Aratu nan adoh dek kita kini. Rezeki nan dititipkan oleh Allah. Banyak berupa haratu, anak, istri, bini. Sadolah ko Bapak Ibu, nak kita nan punyo dah. Allah nan punyo. Baaman ko ada sampai dek kita, ikolah menjadi barang titipan, ikolah menjadi barang pinjaman. Kalau barang nan dititipan Bapak Ibu, tolong kita jago elok-elok. Tumah tukang parkir ko tadi bertanggung jawab dengan apa yang dititipkan kepada inyo. Auto ni tak ada dia. Avanza, Innova, sampai ke Pajero Fortuner. Adohnya kau sombong. Tukang parkir Bapak Ibu tak pernah badatik dia tiada sombong sangini Allah juga. Baamang komodo itu inyo marasu inyo nak inyo nak punya dah. Di kita campaklah ongeh sombong takabue lobo dangki. Kadang-kadang kan ada orang ko SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nak do nanelo jawab ko dia dah. Membali tepi baru tetangga keperluan sakit. Nayak pangke tetangga inyo nan paniang. Membali oto baru tetangga inyo nan pingsan. Diparesok dek dokter dibawa ke rumah sakit. Tensi lah nayak. Ditanya dek pak dokter, bagaimana kau sampai nanya tensi apa, tensi ibu? Tetangga awak membeli oto baru. Kita campaan ko Bapak Ibu sombong, ongeh, takabue, iri, dangki, lobo, soralah kita campaan.